Hello? Wi-Fi password nangthannon. वो तो घर पर नहीं है। Cham manang. Wi-Fi password jongsi nangpipe pulote 1 minute angbong nang hack detji. Oi, nalo nang-ik dam e. Hala Wi-Fi password nangpapi sero, nangpipe pulote 1 minute angbong paino dai. Hello, लेकिन आप हैं कौन? Oik, oik, oik. Kopi apotlo? Ma monit tong ne Wi-Fi password nanghang aret ti lapen Wi-Fi password pipe pulote nang Wi-Fi nang hack detji puti. Nangpinok ne password ke. Oik, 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 oik. Password la lo. Kopi apotlo? Nanghan ta nangthanthe password, nangthannon, nangthanthe te nangpran nang-en dei. Nangthanthe ti, nangthannon. Ne kachinghon nai password lo lake chinlo. Arju thekthe ma konang. Oi, password nangpinon, nangpipe, nangpinon. Nangpo khili nangpipe password. Nangpinon. Pipe. Ike. Sunil nangpinon. खत्म। Bye bye, tata, good bye.